Chief Minister Gyan Jyoti 2017 aningkan apharman Karbi Anglong Lo Charli Osomar atum Diphu Circuit House along pen bartanglo. Langhin constituency along phurui athe achilik keron. MAC Lunsing Teron pen amethang constituency along ason ason han achilik keron asai keteng. Kardom, Midday Express abirta kethan abang neli Wilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Phaikuni niphai 20 arni, arni tili 2 apor pen Chief Minister Gyan Jyoti 2017 aningkan apharman Lo Charli Osomar atum kebar kecheng. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District pen Chief Minister Gyan Jyoti 2017 aningkan apharman Phaikuni niphai 20 lapen niphai 23 arni an Jorhat rongsopi along kepado ponji Chief Minister program along kachetongdunji aphan a-school tin pen banghini ni ingvai pon. Lo Charli Osomar atum labangso program along kachepatedunji aphan Circuit House along pen bartanglo. KAT News asai hempi apherangke Mongol Kro pen abirta. Langhin constituency along VDC chairman Khonsai Basumatary arideng pen Phaikuni niphai 20 arni phurui athe achilik keron pon pusi pherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong along a constituency tin along ta phurui athe achilik keron kepado pon ason thakthaksi Langhin ahavar along ta chotiki arat atum aphan phurui athe achilik keron pon asai kedeng. Labangso asai along BJP asong along chotiki aphadeng amaiphu Subhas Gojari chetongdun. Phurui athe achilik ke-en pen rat atum ale kachepalong thekji aputhak VDC chairman Khonsai Basumatary lamthe jai pon. Lapen kevangji apor ahut sitame ansose kachingthur aphan VDC chairman pen ason ason akerap pajir ponji puta lamthe pachini ponthu. Phaikuni niphai 19 arni, anerlo porphai 11 apor pen number 15 Mahamaya constituency MAC Lunsing Teron pen amethang a constituency along ason ason han achilik keron asai kedeng. Mahamaya MAC Lunsing Teron pen Langlai polling station along han achilik keron pangcheng pon. Aphi thu polling station 30 along ta phurui athe achilik thoila kepkep lapen hanjang achilik haihui keron pon pado. MAC Teron kevangji apor ahut sitame asontin kachingthur asai Mahamaya constituency arat aphan un-an ke kerap kepajir ponji aputhak klardak pen lamthe than pachini pon. To, lasi along tin ta nelitum VDC, BLCC a chairman atum pen chelangpet si along tin sitame la phurui achilik lapen la hanjang achilik amokha nelitum along tin damsi non ason ron damlo. Labangke ilitum department, la agriculture department ahin pensi ilitum aphan sai pachuti kinang pusi nangkeron nangkebak. Si election ahut tame nanglitum aphan lamchak neli nangpilo. Je sorkar ahin pen nanglitum nangpahai telo pulang si sorkar ahin pen pima kedo-an abangke neli nangvanpiji pu halaso alamchak atengsi pini nanglitum along, nanglitum akengri sitame agriculture department ahin pen phurui achilik lapen hanjang achilik abangke nangvanpilo. Labangso asai along number 15 Mahamaya constituency VDC chairman Longsing Tokbi lapen penang an VDC, BLCC atum ta chetongdun rinti. KAT News apherangke Robin Bey pen abirta. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mon chotmonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jharkhand State Jamshedpur along Phaikuni niphai 15 arni pen Phaikuni niphai 19 arni an kepado phli angdeng sangvot arong aje along Karbi Anglong pen ta riso asongja mate youth leader apharman bang throksi chetongdun. Jharkhand State arlo Jamshedpur along Phaikuni niphai 15 arni pen Phaikuni niphai 19 arni an kepado phli angdeng sangvot arong aje along Karbi Anglong pen ta bang throksi atum chetongdun. Lapen alanglitum arong aje along klam along Karbi angbong nong kachethangnei hambi kepathu paklangdun. Tata Steel pen kebi khaiso, khaibarim kachingrum arong aje along state 22 pen bang 103 khaiso chetongdun. Arong aje along bang 1500 khaiso chingrumdun. Anparta Canada, Australia, Zimbabwe, Kenya, Italy lapen France along kedo khaiso abangphu atum nangchetongdun. Nipho arong aje angbong khai kesung keboi, jutang jubat haihui chingvai. Karbi Traditional Music and Cultural Research Institute a Principal Dilip Kathar keja pensi sangvot arong aje along chijudun. West Karbi Anglong Hamren Khanduli atovar along koila kachonghu a-truck chingthanglok pusi nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Tovar angbong kachingthanglok a-truck humni AS01 DD 4297 lapen AS01 DD 1251 henlo. Ningkreng apor nangle lote koila kanghu atum Hamren Khanduli atovar aphan ke koila kanghu atovar si kapinchong. Koila kanghu atum barla chala ahut ke laso atovar chehelat le. Krengpon ahut si kachehelat. Ningkreng nangle lote Hamren Khanduli atovar aphan koila kanghu atum kemesen atovar si kehok. Non malom koila kanghu atum kachonghu akoila keroi kepangchengthu alam Hamren Khanduli atovar angbong humni koila kanghu a-truck kachingthang pensi koila kanghu alam radio birta ason chethanglo. Baithalangso pen KAT News apherangke Jason Enghi. Pini Midday Express abirta bang lapu-an si kangton pon-iklo. Lang bom te KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.